¿Y qué onda, cabros? Aquí Sofka, vamos a jugar aquí Sunclip. Así que bueno, rápido. Oye, me bastante pelea a ver cuántas pot. 9 pot. O sea que lo conté. No, una gran diferencia de pot. What the fuck, puta, what? Me acomodo y te juro que me lo voy a hacer mierda este culiao. ¿Ves? Si es una mierda. Lee el L. Sorry, pero no sé. Es que no me tocó con el mismo culiao. What? Le. Le. Acaban de ver eso.
my fucking god. No, es que hijo de puta se puede ser. Te voy a meter la pija en el ojo, culiao. GG. A ver. Me queda... Ya. No, ya se notó el tiro. Me dio paja. Bueno chicos, aquí dejo el sound clip. Espero les haya gustado. Y pues nada, eso. Bye.